Batisi TV, lawan Rashipi daka Frank Yamaha, dan Maxi Sports Scooter Aerox 155. Ringkat baka net foodish, ordar mapi, nginwan ramani, hakir dobyeng jompi. Hakajan mi jong khatnyo trik naiwing arajar arpuar. Kaladan ke jingja aksiden hapreng ke Bolero bat ke Swift. Ke jingja gede ke belja hakapuan nrusiteng hapulu hakalat benle golfling. Ke Bolero gede ke badan yu registration number AS01FB6845. Bala antat bagade ke bapenan kam deki pulit. Nomor bagadan ya ke jingtho ke batho polis. Hagi binta bashkhmat. Kat baka Swift pat gede ke badan yu registration number ML05Q8076. Empat sim layu ajing tip kapati kena kan nungut ke balaman saw nagani ke jingja. Bolero iwan kunto, kanis iwan kunto. Te lahir topos so tayar sekian 12. Te Bolero last kit latan rato kali lahap suto. Por kalu biji jane. Respect.